Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbaru kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadzal yawma 'idan lil muslimin wa ja'ala 'ibadatal hajji wa 'idal adha min sya'airillah wa ihya'aha min taqwal qulub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sidang hadirin jamaah Idul Adha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita terus istiqamah mengerjakan segala suruhan Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan berkat keikhlasan, kesabaran dan ketaatan kita dalam melaksanakan tuntutan itu membolehkan kita mencapai piawaian sifat takwa yang sebenar-benarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, agar beroleh keridhaan dan ganjaran surganya. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat, para tetamu Allah yang berbahagia, hari ini merupakan hari yang begitu bersejarah lagi istimewa bagi seluruh umat Islam di atas muka bumi Allah Azza wa Jalla. Ini kerana pada hari ini kita memperingati kisah pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam dan anaknya Nabi Ismail alaihissalam dalam menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang terakam dalam surah As-Saffat ayat 102 hingga 109 yang bermaksud, maka tatkala anaknya itu sampai ke peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersama-sama dengannya, Nabi Ibrahim berkata, "Wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku akan menyembelihmu, maka fikirkanlah apa pendapatmu." Anaknya menjawab, "Wahai bapakku, jalankanlah apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah ayah akan mendapati aku daripada orang-orang yang sabar." Setelah keduanya telah berserah bulat-bulat dengan meletakkan, dan Nabi Ibrahim AS merebahkan anaknya dengan meletakkan mukanya di atas tumpuk tanah, serta merta kami menyerunya, "Wahai Ibrahim, engkau telah menyempurnakan maksud mimpi yang engkau lihat itu. Demikianlah sebenarnya kami membalas orang-orang yang berusaha mengerjakan kebaikan. Sesungguhnya perintah ini adalah satu ujian yang nyata, dan kami tebus anaknya itu dengan seekor binatang sembelihan yang besar, dan kami kekalkan baginya nama yang harum dalam kalangan orang-orang yang datang kemudian. Salam sejahtera kepada Nabi Ibrahim." Peristiwa yang mengharukan ini menjadi ibrah, menjadi pengajaran terbesar serta pengertian di sebalik sambutan Hari Raya Idul Adha yang kita raikan setiap kali menjelangnya 10 Zulhijjah hingga ke hari tasyrik yang ketiga dengan menyembelih haiwan ternakan kurban seperti kambing, lembu dan unta.
Ibadah korban merupakan upaya untuk menghampirkan diri kita atau berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Jumhur ulama berpendapat hukumnya adalah sunnah muakkad, yaitu sunnah yang sangat-sangat dituntut. Darjah sunat ini lebih tinggi daripada sunat-sunat biasa dan pahalanya juga lebih besar karena ia adalah anjuran Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Kautsar ayat 1 hingga 3, "Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar." Maksudnya, sesungguhnya kami telah mengurniakan kepadamu wahai Muhammad kebaikan yang banyak di dunia dan akhirat. Maka dirikanlah salat kerana Tuhanmu dan berkorbanlah. Sesungguhnya orang-orang yang membenci kamu, dialah yang terputus daripada rahmat Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Para jamaah Aidil Adha yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, sungguh pun umat Islam di negara ini sedang terkesan dengan kenaikan harga barangan keperluan mutakhir ini. Namun semangat serta keinginan untuk melaksanakan ibadah kurban tidak sedikit pun luntur. Di sana sini ada majlis ibadah kurban yang dianjurkan oleh pihak EJK masjid, badan atau pertubuhan-pertubuhan tertentu dan juga orang perseorangan. Ia memperlihatkan syiar Islam ini terus diimarahkan walau masih berdepan dengan situasi ekonomi yang belum stabil. Roh serta semangat mahu berkorban di kalangan umat Islam ini sewajarnya kita syukuri dan hargai. Memandangkan ibadah kurban merupakan salah satu mekanisme individu muslim yang berkemampuan untuk menyantuni golongan lemah, golongan du'afa serta mereka yang dilanda bencana ataupun musibah. Inilah masa serta peluang terbaik untuk berkorban tatkala banyaknya ujian berupa musibah yang menimpa masyarakat kita. Setidak-tidaknya daging haiwan kurban yang diagih-agihkan itu dapat melapangkan kehidupan atau menjadi penyejuk hati mereka yang sedang diuji, sekaligus membenihkan nilai-nilai silaturahim dan perasaan kasih sayang yang luar biasa dalam komuniti Islam. Konsep pengorbanan yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam juga seharusnya menjadi pengajaran serta ikutan kita semua. Sebagai insan berjiwa hamba, Nabi Ibrahim alaihissalam tidak sama sekali mempertikaikan suruhan Allah Subhanahu wa taala, meskipun yang akan menjadi korban adalah anak kesayangan baginda sendiri, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Demikian juga contoh yang ditunjukkan oleh Nabi Ismail yang meletakkan perintah Allah dan kewajiban mentaati ibu bapa sebagai perkara utama hingga rela menggadai nyawa, perlu menjadi pengajaran. Ini semuanya perlu menjadi pengajaran kepada anak-anak kita akhir zaman ini. Pengorbanan yang telah diteladankan oleh kedua anak beranak tersebut diharap menjadi motivasi dan penyuntik roh pengorbanan di kalangan umat Islam mutakhir ini, khususnya generasi golongan atau generasi muda dalam menjunjung perintah Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini penting mengingat bahwa roh pengorbanan dalam diri umat Islam semakin luntur dan merudum. Meskipun sudah ramai yang berpelajaran tinggi dalam berbagai disiplin ilmu, namun malangnya terdapat pihak yang kaya teori semata-mata tetapi miskin penghayatan dan amali dalam soal agama. Natijahnya image dan marwah Islam tercalar gara-gara sikap kurang ambil berat perihal suruhan dan larangan Allah serta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, bersempena hari kita memperingati sirah pengorbanan yang tiada tolak bandingannya ini, marilah kita insafi dan sedari bersama bahwa tanpa pengorbanan tulus ikhlas daripada ibu bapa, tentulah ramai anak-anak yang tidak mampu mencapai kejayaan, sama ada dalam bidang pendidikan, kerjaya, maupun dalam aspek kehidupan berkeluarga dan bermasyarakat. Ibu bapalah yang bersusah payah mengorbankan masa, tenaga, wang ringgit dan sebagainya demi anak yang dikasihi hingga mampu berdikari. Maka syukuri dan hargailah kasih sayang terhadap insan yang membesarkan kita dengan segala susah payah itu, sebagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi Ismail alaihissalam yang patuh dengan suruhan dan tuntutan bapaknya Nabi Ibrahim alaihissalam. Pengorbanan juga amat signifikan dan perlu dihayati dalam konteks Malaysia sebagai sebuah negara yang berbilang kaum, suku, keturunan, agama dan budaya. Hal ini penting kerana elemen pengorbanan telah menjadi asas kepada pencapaian kemerdekaan dan pembentukan negara kita. Di samping pengorbanan para pahlawan dalam mempertahankan negara serta memperjuangkan kemerdekaan daripada penjajah, pengorbanan dari segi keterbukaan dan perpaduan kaum juga telah memainkan peranan yang penting dalam sejarah perkembangan negara ini. Bertitik tolak dari pengorbanan sejati itulah, maka generasi pada hari ini menikmati hasil kemerdekaan melalui pembentukan perpaduan nasional yang telah menatijahkan kepesatan pembangunan dan kemajuan dalam pelbagai sektor. Malahan berkat pengorbanan itulah juga membolehkan kita merayakan setiap musim perayaan seperti ini bersama-sama dengan rakyat dari pelbagai kaum, agama dan budaya dalam keadaan aman dan harmoni. Masyarakat Islam dan bukan Islam dapat meraihkan semua jenis perayaan dalam citra keluarga Malaysia sebagai sebuah negara bangsa yang berjaya. Peluang dari kesempatan untuk menikmati keamanan dan kemajmukan ini wajib kita hargai dan lestarikan dalam konteks Malaysia sebagai sebuah negara yang dikurniakan kepelbagaian ras, agama dan adat bersama. Sehubungan dengan itu adalah diharapkan agar generasi pada hari ini sentiasa bermuhasabah dengan mengambil iktibar daripada pengorbanan generasi terdahulu bagi menyuburkan roh pengorbanan dan tolak ansur dalam masyarakat kita. Tujuannya bagi memastikan keamanan dan kemakmuran terus berkekalan sebagai asas membina kecemerlangan diri, agama, bangsa dan negara dalam mendepani cabaran pada masa-masa mendatang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat, jamaah Idul Adha yang mulia. Kesimpulannya, seruan untuk berkorban menyembelih haiwan hanyalah setahun sekali. Namun ketaatan penuh ke atas seluruh perintah Allah dituntut pada setiap masa. Persembahkan kepada Allah yang terbaik dari segala amal bakti, meskipun Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, tidak memerlukan apa-apa pun daripada kita. Kitalah selaku hambanya yang selalu mendambakan rahmat dan maghfirah daripadanya, yang memiliki dan mentadbir alam ini. Justru berkorbanlah apa saja, harta ataupun nyawa, tenaga maupun masa, hatta perasaan ego maupun perasaan iri, bersendikan sifat takwa yang sebenar-benarnya kepada Allah Rabbul Alamin. Sesungguhnya hanya amal yang ikhlas berdasarkan sifat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala yang dapat diterima dan diganjari sejajar dengan firman-Nya dalam surah Al-Hajj ayat 37. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Maksudnya daging dan darah binatang kurban atau hadiah itu tidak sekali-kali akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya ialah amal yang ikhlas dan yang berdasarkan takwa daripada kamu. Demikianlah dia Allah memudahkan binatang-binatang itu bagi kamu supaya kamu membesarkan Allah karena mendapat nikmat petunjuknya, dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang berusaha supaya baik amalannya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa qudwatina wa uswatina Muhammad imamil muttaqin wa qaidid du'atil mujahidin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa jahada bi jihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bittaqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil azim inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin amin Allahumma amin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna wa an walidina wa an jamil muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa lisanan zakira wa qalban khashi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah min baliyah wa nas'aluka tamamal ghina 'anil nas. Allahumma habib ilana al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa adhil syirka wal musyrikin wan nifaqa wal munafiqin. Allahumma aslih malikana, ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, wa fakhamatar ra'isil ala, Tuhan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah, wa a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan seluruh manusia, ampunkanlah dosa-dosa kami yang selama ini suka melalaikan syariat dan syiar agamamu ya Allah. Bimbinglah kami ke jalan yang Engkau ridhai. Bantulah kami ya Allah untuk menundukkan kesombongan, keegoan, keangkuhan, kekerasan hati, kepura-puraan, sifat malas dan sifat-sifat buruk yang mengakibatkan kehidupan kami jauh daripada rahmat dan ridhamu ya Allah, ya Jabbar, ya Mutakabbir. Ya Allah yang maha besar lagi maha kaya,
Berilah segala kebaikan kepada kami daripada musibah yang menimpa kami ya Allah, dan gantikanlah untuk kami dengan yang lebih baik di dunia dan akhirat. Allahumma ajurna fi musibatina, Allahumma ajurna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ktubis salama was-sihha wal afiyah ala ibadikal hujjaj wal mu'tamirin wal musafirin fi barrika wa bahrika wa jawika min ummati sayyidina Muhammad ajma'in. Allahumma ij'al lahum hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa zaman maghfura wa tijaratan lang tabur ya aziz ya ghafur ya alima ma fis sudur. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurul 'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu fadli yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Taqabbalallahu minkum.